Ingan na sila kagubot basta magkaon kini ilang mama, maggubot na sila. Gusto nila magsigil na lang sila nga imama nila pa ikaon. Walang ga oh. Hutda na ha. Di man pakaon ninyong mama? Kamu ha? Gusto lang ninyo sige na lang magtutoy, latog na lang mo diha. Dili magsigtutoy kay si mama ning niguro pagkaon. Kay unsa may resistensya ni mama kung dili siya mukaon, di siya mo eat. Na, sige, puyo mo diha. Puyo, tog. Behave. Di na magsaba. Mag wild man mo. Wa dapay usa oh. Hoy, dog dito dog. Ipon dito ipon. Kau. Ipon dito nila. Nga. Ipon dito nila ipon ka nag-eat pa si mama. Ayog samok-samok diha. Na, sige, tog ha, behave. Sige, muna mga good girl, good boy ha. O ipon dito lang ga, ipon nila, ipon. Kau. Ayaw diha kay nagkaon si mama. Dili diha, unya na magtuto, yan na magdidi. Ipon dito, ipon. Kau. Pinatog na sila oh. Nag-sleep na sila. Good night na kay nag-eat pa si mama.